Mes chers compatriotes, bonsoir. À l'heure actuelle, e sirtou depi ki gouvernman finn pran desizion konfinnman e apre full lockdown, boukou Morisien pe travers par enn period bien, bien difisil. Kouma mo ti dir depi le 19 mars, nou dan enn leta dirzans saniter san presedan. Malerezman, sitiasion la pe agrave, non selman parski gouvernman pa finn ekout nou, me osi pa'nn port atansion a tou bann signal dalarm dan lemond. Pourtan, mo ti tir sonet dalarm depi le 21 zanvie. Me sitiasion la pe kontigne agrave, sirtou parski gouvernman pa paret ena enn plan daksion koeran e kler. Zot pe reazir du jour au jour. La, zot pa mem kone ki pou fer dan le prosin zour. Zot pe donn bann diferan mesaz toulezour e souvan zot pe kontradir zotmem dan mem konferans de pres. Gouvernman par trial and error. E zot pa pe dir tout laverite a bann Morisien. Gouvernman bizin resezir li. Li pa akseptab ki par zot inkonpetans, zot amaterism, par mank de leadership, zot met tou enn pei azenou. Si zot ti azir a tan, si zot ti ferm bann frontier depi zanvie, si zot pa ti les bann krwazier debarke e sirtou pa les bann touris rant dan pei, si zot ti aret bann vol Air Mauritius olie ankouraz dimoun vwayaze an besan pri davion ver Lazi e bes pri wiski e divin dan duty free, li for posib ki nou pa ti pou ariv kot nou ete azordi. Kitfwa pa ti pou bizin inpoz enn konfinnman zeneral. Konfinnman, li pa fasil. Se enn vre kalver pou tou dimoun. Mo kone zot pou dir li pa ler pou kritike. Me mo panse ki tou kritik pozitif bon, parski li pou ed gouvernman ki pena enn plan daksion e okenn striktir. Malgre ki zot pou bizin pran bann responsabilite kan ler pou arive, pou lemoman, les mo fer bann propozision sinp e kler o gouvernman, e mo espere ki set fwa si, zot va met an pratik seki nou pe dir, kouma nou pe dir, e ki li pa tom dan enn zorey, dan enn sourd. Premierman, gouvernman bizin transparan dan so kominikasion. Aret koz manti ek bann Morisien. Pa pran Morisien pou bann inbesil. Se selman koumsa ki lapopilasion pou kapav gagn konfians dan seki gouvernman pe dir. Mo donn ou enn lexanp. Avantier, Dokter Gujadhur dir ena 94 ka COVID-19 dan Moris. Mwa, mo plis ki sir ki ena plis ki 94 ka azordi. Kouma mo kapav sir? Pa bizin enn gran siantifik pou kone. Progresion infeksion korona, li swiv enn pattern. Li enn pattern zeometrik dan tou bann pei. Li pa posib ki zis a Moris li pou diferan. Mo donn ou enn lexanp ki sot ozie. 3 zour de sela, enn zenn fam de 20 an finn al enn klinik prive parski li pa santi li bien. Li ariv laba 14h33. Lekip medikal finn pran li an sarz toutswit e finn donn li bann premie swin vital. Zot finn inform toutswit Minister Lasante ki pasiant la ena bann sintom de COVID-19. Kom touzour, Minister Lasante pran so letan. Se ne ke ver 19h16 ki zot reazir. 5 er-d-tan preske apre ki klinik inn inform zot ki paret li enn ka serye. Pandan sa letan la, pasiant la finn gagn kontak avek plizier dimoun, inklian bann lezot pasian e tou le servis medikal konserne. E seki pli grav, sa bann dimoun la pe fann sa viris la lapopilasion san ki zot kone petet. Ki minister ti bizin fer? Premierman, fer enn depistaz zeneral avek bann dimoun ki finn gagn kontak. Pa apre 5 er-d-tan. Dezieman, zot pou dir ou zot ki zot inn fer depistaz, me nou tou kone, pa'nn fer gran soz. Zot panse ki depistaz fer o peti boner. Mo demann zot, bizin pli rigoure lor zot depistaz, parski se enn kestion de vi ou de mor. Dan kominike Dokter Gujadhur, li dir ki madam la ti al dan sipermarse. Li konpletman fos, parski dan so rapor medikal, zame li pa'nn koz sipermarse. Poz ou lakestion kifer? Eski pe rod mislead piblik e servi sa kouma enn rezon pou ferm tou bann sipermarse apre? Si kontigne koumsa, be normal, viris la pou kontigne propaze. Mo espere ki gouvernman aret azir avek otan damatorism. Si nou le anpes enn pik, setadir enn monte an fles, nomb Morisien ki afekte, nou bizin azir avek boukou pli de serye e azir rapidman. Bizin fer plis tes de depistaz. Nomb de tes ki pe fer ziska ler, li totalman inadekwa. Ti bizin teste tou dimoun ki finn vinn depi letranze. Ti bizin teste tou dimoun ki finn an kontak avek bann dimoun ki finn infekte. Mo poz mwa lakestion, eski Pravin, Ivan, Jagutpal finn teste zot? Pa oubliye, zot ti al vizit enn karantenn san okenn proteksion. Mo poz zot enn deziem kestion. Eski nou ena ase kit pou teste bann kantite dimoun ki bizin? Konbien kit finn komande? Kan nou pou gagn sa bann testing kit la? Ziska ler, Dokter Joomaye, advisor o PMO, pa finn donn okenn eklersisman. Minis Jagutpal vinn dir ena 25 ventilators dan lopital Souillac. Ti ena 5, me nou aksepte ena 25 aster la. E li dir ankor ena dan bann lezot lopital e dan bann klinik prive. Li kler, nou pou bizin boukou plis ki sa kan nomb malad pou monte an fles. Konbien vantilater pou asiste respirasion finn komande? Kan finn komande? Kan nou pou gagn zot? Ankor enn fwa, pa finn gagn okenn repons ziska ler. Pir, Minis Lasante limem fer enn revelasion de tay. Li dir, si gagn 2000 ka serye, gouvernman pa pou kapav koup. Ala kouma zot pe travay. Pa antisip nanye kan nou trouve ki pe arive dan bann lezot pei. E pli inkrwayab ankor, li azoute, li priye ki sa sif la pa vinn 2000. Me li pe reve. Sa repons la fer mwa tranble. Zot amatorism, li revoltan. Depi Zanvie ti bizin fini komann bann ventilators. Pa aster la ki pou al rode kan li pe monte an fles. Lerla, kouma pou swazir ki dimoun gagn ventilators parski pena ase? Lerla ki pou fer? Pou get figir, pou deside kisannla pou gagn tretman, kisannla pa pou gagne? Nou pe al ver enn katastrof avek bann inkonpetan parey. Eski nou finn komann bann silenn doksizenn? Nou pa kone. On dire apre siklonn ki zot pe konsolid lakaz zot. Ala kouma zot pe gouvern nou pei. Zot pe met lavi tou enn pep an danze. Gouvernman finn met enn fon de solidarite sir pie e pe demann bann Morisien kontribie dan sa fon la. Sa fon la pou servi pou ed bann dimoun ki lor rezis sosial, setadir bann dimoun ki bien pov, bien, bien pov. Me ki gouvernman pe fer? Zot pe politiz sa. Ou trouv minis, depite, azan MSM ki pe al fer distribision. Koumsi se MSM ki pe donn sa. Avek larzan bann kontribiab. Li totalman inakseptab. Ziska sa zot pe politize. Ou a krwar zot an kanpagn elektoral dan enn moman de kriz nasional, pe fer politik lor lavi dimoun. Sa fon la, li pa apartenir o MSM, me a tou bann Morisien ki pe kontribie ladan. Mo finn demann lider lopozision insiste ki ena bann manm lopozision dan sa komite ki pe zer sa fon la. Bizin kone kouma zot pe depans sa larzan la, bizin sirtou kone kisannla zot pe done. Sipa zot pe target bann dimoun kouma bizin. Sirtou ki nou kone zot finn nom tou zot pros dan bann institision. Nou, o Parti Travayis, mo finn demann nou bann depite stay action ziska nou gagn bann garanti. E nou, o nivo Parti Travayis, nou organize pou ed bann dimoun dan detres san get figir. Deza, nou finn koumans fer li dan plizier sirkonskripsion. Anplis, bann dimoun ki travay o zour le zour, li pena travay regilie, li. Mo donn ou enn lexanp, enn mason. Li pa pe travay la, parski li pa pe kapav travay. Me li osi bizin led. Li osi ena enn fami pou li nouri. Sa bann dimoun la, zot pa lor sa lalis rezis sosial la, zot. Alor ki ariv zot, hein? Gouvernman pa pou ed zot? Mo demann gouvernman rektifie le tir e donn sa bann dimoun la osi bann led ki bizin. Apre, ena enn gro sekter informel, se bann peti e mwayin antreprener sa. Ena de santenn e de santenn ki pa pe travay la. Gouvernman bizin donn zot enn led. Bizin asire ki zot loan freeze, zero lintere. Bizin asire ki MRA pa fer zot bann reklamasion aster la. E bizin donn zot enn led finansier. Gouvernman pa gagn drwa les sa sekter informel la sur la touche. Enn lot sizesion ki mo fer. Gouvernman bizin, kom enn priorite, protez bann dimoun ki lor fron. Bizin ekip tou bann dimoun ki li dan sekter medikal, dokter, ners, attendants, carers, dimoun ki kwi manze, osi bann lapolis, bann ponpie, bann dimoun ki kolekte salte, par exanp. Zot bizin ekipe avek mask ki bizin, pa ninport ki mask, bizin mask N95. Zot bizin ena legan, zot bizin ena protective gear. Mo ankor pe trouv ki ena lapolis pe travay san okenn proteksion. Ou realize ki sa vedir? Sa bann dokter la, sa bann ners la, sa bann attendant la, bann ki pe kwi manze dan lopital, sa bann polisie la, zot kit zot fami lakaz, vinn travay pou protez nou, parski lapatri bizin zot. Zot reponn prezan. Gouvernman pa pe donn zot proteksion ki bizin. Ena dokter finn gagn enn sel mask ki pe servi depi 3 semenn. Sa bann mask la, mem si li mask N95, bizin sanze regilierman si zot an kontak avek lepiblik. Gouvernman pe fayir dan so devwar protez sa bann dimoun ki finn al lor fron la. Pe anvway zot labatwar. Deza an Itali, 45 medsin finn mor. E kan bann medsin pe proteste, pe menas zot, ki apre kriz ki pou okip zot, se pa lemoman pou menas ni dokter, ni polisie, ni personn. Bizin les zot exprim zot libreman. Se koumsa ki enn gouvernman pou kone ki so bann mankman ete. Si pa koriz sa, be ankor plis dimoun pou infekte. Premie responsabilite enn gouvernman, se law and order. Bann polisie, deza zot travay pa fasil. Zot osi strese. Zot osi dimoun. Nou tou konpran sa. Me zot bizin azir avek enn reteni e avek konpasion. Zot pa bizin provok dimoun ou servi laviolans. Nou bann polisie dan so ansam, zot fer sa, zot konpran sa, zot travay avek konpasion, avek disernman. Me kom dan tou bann sekter, ena bann brebi galez. Ena osi bann polisie ki gouvernman finn rekrite zis avan eleksion, ki pa finn gagn training ki bizin, parski se pa zis enn kestion met bot ek liniform sa. Bizin enn formasion, bizin enn formasion osi lor drwa imin. Kan mo get sa bann video ki pe sirkile lor rezo sosio la, li sokan. Klerman, klerman finn ena britalite polisier. Sirtou finn servi violans divan fam ek zanfan. Se bann konportman inakseptab ki nou bizin kondane san ezitasion. Komiser polis Nobin, limem finn dir ki se lapolis, zot mem ki'nn filme sa. Donk se lapolis ki finn met sa lor rezo sosio. Poz ou lakestion avek kel bi? Sinon pou provok bann reaksion kominal ki tre, tre danzere. Mo espere pa pe rod provok dezord pou met leta dirzans e fer diversion lor zot inkapasite pou zer sa kriz saniter la. Komiser polis ti dir li pou fer enn lanket dan lezer ki swiv e li pou pran aksion. La, mo'nn aprann ena enn sel polisie ki'nn arete e li'nn libere sou kosion. Ena angi sou ros. Dan video la, ou trouve, pa enn polisie ki finn servi violans. Ena plizier. Ena mem ki pa ti ena liniform, san mask, ki pe donn koudpie. Mo demann komiser polis pa pran direktiv di Minister de Linterier, li indepandan lor law and order li. Mo demann li fer so travay kouma bizin, pa fer cover up. Le konsekans dan cover up, li tro, tro grav pou lepei. Mo demann le komiser polis e bann o grade e Pravind Jugnauth pans a lintere nasional. Personn pa gagn drwa met an peril linite nasional. Gouvernman osi bizin demann bann led di sekter prive. Pa zis donn zot de milion dan stimulus package. Non, nou dan enn kriz san presedan. Tou dimoun bizin ede. Mo donn ou enn lexanp. Gouvernman ti bizin met sir plas enn program pou dezinfekte tou bann plas piblik. Sekter prive ena lemwayin pou ed gouvernman ladan. Gouvernman bizin asire ki tou dimoun ena dekwa manze e pou nouri so fami. Mwa, mo ti anvi kone dan ki pei gouvernman ferm tou sipermarse, ferm tou laboutik, ferm tou boulanzri, san asire ki ena enn sistem de distribision pou bann prodwi alimanter de baz pou lapopilasion. Zot fer enn konferans de pres, apre ki mo finn dir ki se le moman pou servi bann sit anlign pou fer bann asa. Zot fer enn konferans de pres. Sistem la finn crash. E si gouvernman ena lintansion prolonz le lockdown, ki li dir li aster la mem, pa atann dernie ler. Bizin dir laverite a lapopilasion. Sitiasion la pa sou kontrol e pou bizin etann laperiod de lockdown. Nou priorite ki ete? Mo dir zot, met zot ego de kote, get nou priorite, se sov lavi dimoun. Se sa nou priorite. Mwa, mo ena enn seri kontak avek bann exper medikal. Pandan 8 an, mo finn travay dan Langleter ek an Irland. Mo konn boukou exper dan maladi infektiez, lopital pou lemedsinn tropikal a Lond, Profeser Derek Yellon, ki diriz Hatters Institute, deza finn vinn Moris, mo'nn deza fer li vini. Mo konn bann gran, gran profeser dan medsinn respiratwar a University College Hospital, kot mo finn travay. Mo finn pran osi kontak avek Madam Soumaya Hosany, de par so lexperyans e sirtou ki li finn rekonpanse par le gouvernman sinwa pou so devouman dan sa kriz la an Sinn. Donk, si li vre ki zot priorite se sov lavi bann Morisien e ki zot pena kontak ki bizin, mo reponn prezan a mo patri e pou met tou mo bann kontak a dispozision Leta, afin ki nou trouv enn solision pou lepep morisien. Nou pe viv sa kriz la ansam. Pena distinksion la. Nou dan mem bato. Nou priorite bizin sov lavi bann Morisien. Fer le maximum e fer seki bizin fer a tan. Pa les letan perdi. Nou pe fer fas, sinon, a enn katastrof, si pa prevwar. Mieux vaut prévoir que guérir. Nou bizin azir antan ki enn nasion responsab, avek disiplinn, pou konbat sa lennmi komin la. Pa les nou divize kouma sertin dimoun pe rod fer. Okontrer, nou bizin solider e azir ansam. Mo kont lor zot tou pou koopere, pou ki nou kapav sirmont sa kriz la ki nou pe fer fas la. Se dan disiplinn e dan linite, kouma enn sel nasion, ki nou pou reysi. Mo priye ki tou Morisien ansam, lame dan lame, nou travers sa kriz la. Mersi.